Ok, se gorngv mv maaih mienh muoz doic siang nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-muoc yaac duqv taux Ziouv nyei singx dinc daaih ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yaac maiv yuoqv yaac maiv juangv, yaac bun mbuo kuh yiem nyei duqv bieqc daaih ceng Ziouv, weic meih Ziouv ceix norm leiz-baaix dorngh daaih bun mbuo maaih dorngx fu-sux Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih ndorm mbuo se mienh muoz doic yaac camv nyei daaih caux jienv nziaauc ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu jienv yietc zungv duqv Ziouv njiec baengh orn. Ih zanc mbuo oix jiez gorn, yie mbuo laengz zingh Ziouv beu mbuo mingh wuov douc, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc naaiv koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Aamen. Ih hnoi za'gengh a'hneiv haic meih mbuo yietc zungv duqv daaih. I'm so glad you guys are all here today. You know, when we come together as brothers and sisters under God's roof, we're all brothers and sisters, right? Amen. And we have a lot to be thankful for, and we have a lot to be blessed for. And God has been good, right? God is good? Yeah, all the time. And when I say love God, you guys say? I hear some Mien, I hear some English. Hnamv Ziouv. Love God. Amen. There you go. Still got some Mien there. But if you guys are able to, please stand with us and let us praise God. Mbuo yietc zungv eix duqv nor, souv jiez sin daaih caux mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. fingx qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuox. Cuotv daaih Ziouv aengx gunv yie maaih qiex, taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem mbuo ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Bless the Lord, O my soul, O my soul, worship His holy name. Sing like never before, O my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuox. Longc cing qiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuox. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv njiec liuz taux ziangh hoc, yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cing hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc goiv. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo cingx haih hungh mingh wuov ndaangc. La'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungh jienv wuov ndaangc mingh, baeqc zaqc tiux taux duqv zingh nyei, dongh Tin-Hungh benx ziangh bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc buangh yietc zungv tongx jauv ga'naaiv, yaac buangh naaiv lorqc yaac qiemx nyei zuiz. Oix zuqc longc noic diex jienv Ziouv, hungh jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, hungh jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. You may be seated. Zanc mbuo mbenc fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Mbuo daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv ih ndorm, yietc zungv mienh muoz-doic duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih, yie mbuo yaac duqv baaux nzung ceng Ziouv. Taux ndaamv-dingh yie mbuo oix dingh jienv gapv sin gapv hnyouv fongc horc zinh nyaanh weic longc zoux Ziouv nyei gong, weic Ziouv bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, maaih bun meih laengz zingh, maaih bun nyei laengz zingh fih hnangv nyei. Diuh nzunc yaac haih maaih daaih fongc horc bieqc bun leiz-baaix dorngh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, yie mbuo duqv daaih nyei, yie mbuo se siou jienv yie mbuo nyei nyaanh lamz yiem naaiv mingh, yie mbuo jauv jienv mbuo leiz-baaix dorngh mingh, bun yie mbuo jauv taux sung nyei oc Ziouv aac. Meih Ziouv ceix fuqv ceix loqc bun dauh dauh, yaac bun yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi hitv kuonx, bun yie mbuo maaih ziangh hoc fu-sux Ziouv, yaac maaih ziangh hoc lorz zinh nyaanh daaih fongc horc bieqc jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fongc horc hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu se dongh yie hnamv jiex gauh caux meih caux yie gorx-youz, tov bun yie yangh ninh jienv Njoux Ziouv, tov ganh jiex taux yie jiex seix, tov yiem faaux Ziouv Yesu, tov yiem faaux Ziouv Yesu. Yie maengc yie se yiem naaiv baamh gen, yie tov yangh ninh Ziouv Yesu. Not to ease our worldly pleasure, nor for fame my prayer shall be. That Yesu se dongh yie hnamv jiex, gauh camv mengh caux yie gorx-youz. Tov bun yie yangh ninh jienv Njoux Ziouv, tov ganh jienv taux yie jiex seix. Tov yiem faaux Ziouv Yesu, tov yiem faaux Ziouv Yesu. Yie maengc yie se yiem naaiv baamh gen, yie tov yangh ninh Ziouv Yesu. Not to ease or worldly pleasure, nor for fame my prayer shall be. Gladly will I toil and suffer, only let me walk with Thee. Close to Thee, close to Thee, close to Thee, close to Thee. In the gate of life eternal, may I enter, Lord, with Thee. Maiv kuonx naaiv hnyouv Ziouv baamh nziex haic, tov Ziouv ken jienv yie nyei buoz, dongh tin-dorngh gengh koi jienv zipv yie, tov bun yie mingh ninh jienv Ziouv. Tov yiem faaux Ziouv Yesu, tov yiem faaux Ziouv Yesu, dongh tin-dorngh buoz gengh koi wuov zanc, yie tov yiem ninh Ziouv Yesu. May we stand and sing the last song, please. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux ga'haaix lorz nzung oc. Se gorngv yie nyei mienh, If You Were My People. Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei buoz-heuc, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei buoz-heuc, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. You may be seated. Zueiz duqv oc. Ih zanc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Ging-Sou, zipv fin-saeng faaux oc. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go nyei fatv bieqc Ziouv nyei biauv buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh ih ndorm oc. I just want to welcome you near or far to be here this morning, worship God with us. We thank you that you're present here. Ih hnoi buatc maaih siang-mienh hmien camv nyei, maaih ziex laanh yie zieqv mv nangc duqv oc. Today, this morning, I see many new faces. For those you here first time, would you stand up again? We want to welcome you. Please stand up for new people, okay? Dikai, right? Colin? Oh, okay. Thank you to have you here. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic maaih deix, meih mbuo mv souv jiez sin wuov deix, yie mbuo yaac a'hneiv zipv oc. Laengz zingh. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. We thank you for the worship team. Okay, thank you. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Tin-Hungh za'gengh longx haic. Tin-Hungh, mbuo sienx nyei fai? God is good. All right. Dorh ziec Tin-Hungh en, Tin-Hungh za'gengh longx haic. Ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn, the Passover lamb. Go ahead, put on the screen. Ndaangc yie gorngv taux nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv nyei fai ih hnoi maaih mbu'ziex laanh mienh daaih zoux leiz-baaix? How many people attending today? Very close. 299, huh? Between 270 to mbu'ziex? Okay. Yie mangc dorngc fai lorqc. 270 laanh mienh ih hnoi, okay? Thank you. A'jang naaiv ninh mbuo saauv siepv haic oc. Nzunc baav nqa'haav daaih jaa nyei lorqc. Okay. That's good. Our attendance today, more than 270. Thank you. Every week we have attendance than over 200. So thank you, God. God is good. Muangx oc, ih hnoi mbuo gorngv taux the Passover lamb, siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. Mbuo haiz jiex nyei fai? Haaix dauh haiz jiex gorngv siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn? Weic zuqc yie gorngv taux se gorngv taux weic zuqc Jaakopv nyei, Yaakopv nyei gu'nguaaz fun nyei hmuangv doic yietc zungv mingh I^yipv Deic-Bung. Maaih mbu'ziex laanh mienh? 70 laanh. I want to give the preview, the real historical, talk about Jacob's family went to Egypt. There's 70 members or 70 people. Okay. Ninh mbuo mingh taux yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, mienh hiaangx camv haic, buangv nzengc I^yipv Deic-Bung aqv. Since they here in the Egypt, the population grow and numerous, you know. Za'gengh camv haic, hiaangx haic. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo yaac zoux gong kouv, tengx Faalo Hungh zoux gong, mbuo gorngv zoux nouh wuov. They work for the Pharaohs, the slave of the Pharaohs, they work for them many, many years. Se gorngv ninh mbuo kouv, zoux gau kouv, kouv daaih ninh mbuo heuc taux Tin-Hungh. Ninh mbuo heuc taux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. So since they're working slave of Pharaohs so hard, they have been beaten so many times. Finally, they call on God. Okay. God sent Moses there to deliver them out of Egypt. Hnangv nor mbuo mangc douc Ging-Sou nyei eix leiz se gorngv taux hnangv nor. Ndaangc ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc, yungh dorn oix zuqc daic. Ndaangc, you know, before they out of Egypt, the lamb, the the Passover lamb need to be slaughtered, you know. That's why today the message is like that. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en, Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo ih ndorm duqv daaih gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie, dorh jienv yie haih gorngv duqv horpc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix bun yie gorngv nyei, bun jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv muangx duqv, duqv haiz Ziouv nyei qiex. Laengz zingh Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Mose heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gox daaih nzoih, gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh ziux meih mbuo nyei biauv zong, hmuangv doic ginv dauh ba'gi yungh dorn fai yungh dorn daix daaih zoux siex maengc zipv nyei ba'gi yungh. Then Moses summoned all the elders of Israel and said to them, Go at once and select the animals for your families and slaughter for the Passover lamb. Oix zuqc zorqv yietc zeiv husopv miev ziemx bunh gu'nyuoz nyei nziaamv dorh mingh nzaatv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zoux, maiv dungx bun haaix dauh cuotv gaengh ka'lau taux lungh ndorm. Take a bunch of hyssop, dip it into the blood that basin, and put some of the blood on the top of, on both sides of the door frame. None of you shall go out the door of your house until the morning. Nzunc hnoi mbuo mangc taux naaiv, hyssop miev naaiv oc, mbuo gorngv hyssop miev naaiv, ninh mbuo se longc mbuo buatc naaiv fangx naaiv se benx ninh mbuo purifications oc, ninh rituals. Se gorngv norm ziangh hoc naaic ninh mbuo maaih haaix nyungc nor ninh mbuo longc deix miev dorh mingh saax uix la'haaix wuov. Dongh yiem norm ziangh hoc ninh mbuo dorh nyungc miev daaih nzaatv jienv nziaamv, dorh mingh nzaatv i bung gaengh zoux oc. Mbuo mangc taux ninh eix leiz se hnangv nor oc. Ziouv oix mingh gormx I^yipv Deic-Bung daix I^yipv Mienh. Ninh buatc gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zoux nyei nziaamv, ninh ziouc jiex gaengh ndaangc, maiv bun mietc maengc wuov dauh bieqc meih mbuo nyei biauv daix meih mbuo. When the Lord goes through the land to strike down the Egyptians, he will see the blood on the top and side of the door frame. He will pass over the doorway, and he will not permit the destroyer to enter the houses and strike you down. See? Nzunc mbuo mangc taux ninh yietc nyeic oc. Mose heuc I^saa^laa^en Mienh gox ginv dauh ba'gi yungh gouv dorn doix hnyangx maiv waaic fangx lungh maanz-hmuangx dorh mingh daix. Moses called the elder of Israel to select a male lamb 1 year old without blemish, slaughter at the twilight. Mbuo mangc taux naaiv douc Ging-Sou weic zuqc ninh mbuo zuangx I^saa^laa^en Mienh, dongh norm ziangh hoc ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuangx mienh gox, Mose heuc ninh mbuo daaih zunv, heuc ninh mbuo zuqc ginv dauh ba'gi yungh dorn. Back then, all the elders, they summoned together and Moses told them, you have to select one lamb or goat to kill and put the blood on door post. Okay? Look at that. Dongh mbuo, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo laanh laanh mienh se Tin-Hungh buatc jaaix haic yiem ninh nyei nza'hmien. Ziouv Tin-Hungh oix njoux ninh nyei baeqc fingx. God see each one of you here today valuable in God's sight. God want to save you like they saved Israelite back then. Ninh mbuo daix daaih ba'gi yungh dorn hnangv nor, ninh mbuo zoux jangx-hoc nqaeqv jienv oc. Naaiv se benx the sign of protection oc. Mbuo mangc taux Zorqv ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzaqv jienv gaengh zoux, dangv jienv mietc maengx wuov laanh maiv zuqc bieqc biauv. The sign of protection, the blood of the lamb was to be applied to doorposts to prevent the destroyer from entering their houses. See, that is the symbol how the lamb need to be slaughtered, need the blood to put on the top and sideway, that only for protections of your son. Weic zuqc haaix laanh mienh dongh dauh ba'gi yungh dorn oix zuqc daic liuz, zorqv nziaamv nzaqv jienv gu'nguaaic caux i bung gaengh zoux nor, meih mbuo nyei daauh dauh dorn ziouc maiv zuqc mietc. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic zuqc Tin-Hungh oix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh oix njoux I^saa^laa^en Mienh zuqc hoic maengc. That is the sign God want to save you and one of us, and also God want to save Israelites' firstborn son. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, mbuo nyei daauh dauh dorn yaac oix zuqc guangc maengc. Fingx saeng-kuv daauh toi dorn yaac oix zuqc guangc maengc. Without the blood, every firstborn son or animals have to die. Okay. Naaiv benx dongh linh taux Giduc beiv taux ziepc nzaangc jaax caux nziaamv liouc cuotv div taux njoux en maiv zuqc dingc zuiz. Foreshadowing Christ, symbolize the cross, the blood represent the salvation from judgment. Mbuo hiuv duqv nyei, naaiv se benx dongh linh zinh ndaangc wuov hingv jiex daaih. Mangc gaax jiex daaih 1000 lengh hnyangx nyei ziangh hoc daaih taux Ziouv Yesu njiec baamh gen. Weic zuqc Mose nyei seix zeiv se dongh 1400 lorz 1500 hnyangx nyei. Mose zoux nyei gong wuov ndaangc, nqa'haav Yesu daaih taux 2000 hnyangx liuz, Yesu daaih cuotv seix oc. Mbuo mangc 1000 lengh hnyangx liuz, mv deix waac nqa'haav daaih cuotv. Mose gorngv liuz daaih cuotv daaih, yiem Yesu daaih cuotv seix baamh gen nyei ziangh hoc mangc taux, beiv taux fai gorngv div taux Yesu mingh taux ziepc nzaangc jaax. See, this long time historicals said that Moses had been Egypt that time about 1400 or 1500s have been came to pass that point into the future that Jesus going to came to this world and going to die on the cross for you and me. Okay, daaih daic weic meih caux yie. Se gorngv Ziouv Yesu mv daaih nor, mbuo laanh laanh mienh, mbuo oix zuqc daic yiem zuiz gu'nyuoz. If Jesus not coming to this earth, everyone have to die on your own sin. Do you believe that? That's how Christ came and foreshadowing from the past, the Passover that represent Christ on the cross. Mbuo buatc deix Ging-Sou nyei waac naaiv, ninh gorngv daaih mengh nyei, weic zuqc mbuo se gorngv maaih ziex dorn mienh mbuo mv bieqc hnyouv weic haaix diuc ba'gi yungh dorn oix zuqc daic, weic haaix diuc Mose gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc daix naaiv dauh yungh dorn zorqv nziaamv an jienv, weic zuqc so many times we didn't understand historical, the Bible that from the past Old Testament. If you read the Old Testament well, then you know for sure, you know that point to Jesus Christ. Okay? Mbuo mangc taux yiem Siang-Ngaengc Buv Sou oc, yiem Siang Ging-Sou gorngv taux Yesu liepc nyei hnaangx, but the Lord's Supper in the New Testament. Yiem Kuv Fienx Sou, Matv^taai Ging-Sou 26 zaang, Maako Sou 14 zaang, Lugaa Sou 22 zaang, aengx caux naaiv Ko^lin^to 11 zaang hnangv nor gorngv oc. Yietc zungv biux mengh Yesu caux ninh nyei sai-gorx wuov donx hnaangx, nqa'haav laai Wuov donx hnaangx ndaangc ninh daic, Yesu zuqc, Yesu duqv laengz zingh weic njuov caux zaanv. See, the four gospel is Matthew, Mark, Luke, John, that called synoptic gospel, that all recorded to about New Testament, about the Lord's Supper, except the Corinthians 11. That one, Apostle Paul wrote about it. So that all point talk about in the past, in the future, about Christ have to be suffer and die on the cross. Whenever time we come to communion or Lord's Supper, then we know Christ Jesus died for you. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx yiem Ziouv Yesu yietc nza'hmien caux ninh nyanc njuov, bouh naaiv norm zaanv, mbuo jangx taux Ziouv Yesu daic weic mbuo. Ziouv Yesu zuoqc mbuo jaaix haic. Jangx jienv oc, mbuo laanh laanh mienh Ziouv Yesu zuoqc mbuo jaaix haic. Remember that Christ purchased you or redemption that bought you from the death to life, from the sin to the glory. Amen? If without Christ, He didn't came to this world, we all die in sin. Se gorngv mbuo Ziouv Yesu mv daaih naaiv baamh gen nor, mbuo laanh laanh mienh daic yiem zuiz gu'nyuoz. Mbuo sienx naaic nyei fai? Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv, Ziouv Yesu mbenc jienv tin-dorngh, Ziouv Yesu mbenc jienv deic nyuoqc. Jesus said in the Bible that God prepared the heaven and the what? Hades or hell for those disobedient people. Dongh mv muangx waac nyei mienh, Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu mbenc ziangx i norm dorngx. Maaih norm dorngx yiem tin-dorngh, maaih norm dorngx yiem deic nyuoqc. Maaih i diuh jauv hnangv. Christ prepared place. There are only two way in this world we can choose. You want to choose your own life or you want to choose Jesus' life? Yiem naaiv baamh gen maaih i diuc hnangv mbuo zuqc ginv. Mbuo ginv gan Ziouv Yesu fai ginv gan mbuo ganh? Se gorngv ginv gan mbuo ganh nor, mbuo zoux hnyouv yaac duqv, mingh haaix yaac duqv, zoux waaic yaac duqv, mingh party yaac duqv. See, if you choose to follow your own desire, your own will, you can do all kind things that against God. You can have fun in this world. You can have pleasures, all things you want to do, or party, celebrate anything you want. That the way you follow your own will, own desire, that will lead you into destruction. Okay? Se gorngv mbuo gan Ziouv Yesu wuov diuh jauv naaiv hnangv nor, the way you follow Christ, you want to obey Christ, you want to live for Him, you want to walk with Him, you want to study His Word, that way will lead to life. Se gorngv mbuo gan Ziouv Yesu wuov diuh jauv, mbuo muangx Yesu nyei waac, muangx ninh, gan ninh, caux ninh zoux doic, doqc Ging-Sou, wuov laanh mienh ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx naaic nyei fai? Maaih diuh nzung nor, yie fiev daaih lauh haic lorqc. Ninh gorngv, nqa'haav la'kuqv deix mingh niaa nor, liemh zeih yaac mv duqv. Njoux Ziouv Yesu zueiz jienv tin-dorngh nyei weic, ziangh maengc daan sou koiv nqoi, weic ninh nyei mienh. La'kuqv mi'aqv. Gorngv deix mbuoqc naaiv hnangv. Liuz, nzunc hnoi mbuo jangx jienv weic zuqc mbuo ginv Yesu wuov diuh jauv, mbuo ziouc za'gengh mingh taux tin-dorngh oc. Mbuo mangc, yie skip zuqc mi'aqv. How do you go back one more slide? Let me see. Oh, yeah. Sienx nyei mienh juangc jienv nyanc Ziouv nyei hnaangx. Ziouv nyei hnaangx liepc daaih jiu-baang hmuangv doic. Sienx Yesu mienh juangc jienv nyanc se jiu-baang mienh oc. The believers, participants of the Lord's Supper. The Lord's Supper is an act of gathering family of those who believes in Jesus, the church. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx. Mbuo se benx Yesu nyei mienh, benx jiu-baang nyei mienh, mbuo benx yietc biauv mienh. The Lord's Supper that have been established for the church members, church congregations, like believers, we share God bread and His blood. Hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei, dongh naaiv hnangv haih maaiz duqv mbuo nzuonx benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh sieqv. Only you come to Christ, then you can be the family of God. You want to be participant God's supper, the Lord's Supper, then you need to be born again Christian. You have to believe God, believe Jesus died on the cross for your sin. Mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh, mbuo maaih buonc caux Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx. Mbuo yaac maaih buonc benx ninh dorn ninh sieqv. Mbuo maaih buonc heuc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Mbuo sienx naaic nyei fai? See, we be part of God's Lord's Supper. You are God's children, God's son and daughters. You have the right to call God is your Father. If you don't believe Christ died for you, Jesus saved you, then you don't have to be part of this communion. Ziouv Yesu daic jaaix haic weic mbuo, maaiz mbuo nzuonx daaih jaaix haic oc. Mbuo zuqc jangx taux naaic oc. Setv Mueiz waac gorngv, Tin-Hungh laengz jienv zuoqc ninh nyei mienh biaux ndutv Faalo Hungh nyei buoz-ndiev. Yesu Giduc ei jienv leiz-latc zoux ziangx, zorqv nziaamv nzaatv jienv gaengh gu'nguaaic. God promised to redeem His people from the bondage of Pharaoh. Jesus Christ fulfilled the law, applying the blood on the doorpost that saved you. Okay? Se gorngv haaix dauh maaih Yesu nyei nziaamv yiem jienv gaengh ndaangc, wuov laanh mienh maiv zuqc daic. Wuov laanh mienh fai wuov biauv mienh ziouc duqv njoux. Anyone that come to Christ, have the blood on the doorpost and sideway, you will be saved. Ih hnoi mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx Yesu, mbuo oix duqv njoux, zeiz nyei fai? When you come to Christ, you want to be saved, right? Everyone need salvation. Laanh laanh mienh qiemx zuqc njoux en, mv zeiz mbuo ganh aeqv banh zeic. Okay, jangx longx oc, mv zeiz mbuo ganh banh zeic. It's not your own will can save you, but Christ died on the cross that saved you. Amen. Weic zuqc Yesu daic zinh ndaangc wuov hingv, Yesu daic se dongh wuov dauh yungh dorn, dongh ninh mbuo nzaatv jienv gaengh zoux wuov, njoux ninh mbuo. Ih zanc Yesu daaih taux baamh gen, ninh daic ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv yaac njoux mbuo. Back then, that they applied the blood on the doorpost that saved the Israelites. And today, who can come to Christ, Jesus' blood on the cross can save you. Hnangv nor jienv haic mbuo haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo zuqc jangx taux Yesu daic weic meih, daic weic lungh ndiev mienh. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo duqv njoux se mbuo zuqc bangc Yesu. Everyone here, you want to be saved, you have to rely on Christ Jesus. It's not on your own. Okay? You cannot be perfect in God's sight. Okay? God look at you, everyone sinner. Everyone lie, right? In your lifetime, have you lied? See, everyone lie. That means you are a sinner before God. You need the blood of Jesus to save you. Ih hnoi mbuo haiz Ziouv Yesu nyei waac njaaux taux mbuo, Yesu daaih daic weic lungh ndiev mienh. Yesu oix njoux meih, ninh oix njoux yie. Jesus, we heard the message today. Jesus came to this world to save the whole world and want to save you too. Ih hnoi haaix laanh mienh maiv gaengh duqv njoux wuov deix, mv gaengh duqv zipv Yesu zoux Ziouv wuov deix, mbuo haiz liuz, dangh mbuo nyanc liuz singx hnaangx, singx wuom nyei ziangh hoc, yie naaic meih mbuo, meih mbuo mv gaengh duqv sienx Yesu zoux Ziouv deix nor, mbuo sung buoz oc. Yie daux gaux weic mbuo. After communion's done, then I want to ask you, for those you haven't accept Jesus Christ to be your Lord, your Savior, then you raise your hand. I want to pray for you. Only eternal life, only guarantee you put your faith in Jesus Christ. It's not your own, okay? It's not your own deeds. It's not your own works. But you have to put your faith in Jesus Christ to save you. At the end, you take the last breath and you leave this world. Your soul will go to heaven, live with the Lord. Amen? Amen. Laengz zingh oc mbuo, for those mbuo mbenc singx hnaangx nyei mienh, mbuo cuotv duqv oc. Okay, mbuo lomh nzoih gamh hnyouv daux gaux oc. Just bow our head, we pray. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv zeix lungh zeix ndau daaih nyei ziangh hoc, yie mbuo baamh mienh longx nyei, mv baac nqa'haav laaix zuiz bieqc baamh gen daaih zuiz buangv zuqc lungh ndiev. Ziouv Yesu oix zuqc njiec taux baamh gen, oix zuqc njoux taux yie mbuo baamh mienh, oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax maaiz yaac zuoqc yie mbuo nzuonx daaih weic Ziouv ganh nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ih ndorm yie mbuo caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx singx wuom. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv maaih nyungc domh hnamv biux mengh yiem meih Ziouv Yesu bun taux yie mbuo laanh laanh mienh. Weic naaiv yie mbuo yaac haih taux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx singx wuom. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv oc. Laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, Meih gengh zien-zien mauv haic, haaix qaqv maiv gauh ganh daic, lorz yie maiv dungx tuix bouh. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz muangx nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. And when before the throne I stand in Him complete, Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat, Jesus paid it all. All to Him I owe. Sin has left a crimson stain, He washed it white as snow. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-zaeqc, yie nyei hnyouv maaih zuiz muangx nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yesu zorqv njuov laengz zingh liuz Tin-Hungh maeqv nqoi bun ninh haengh douh mbuo heuc zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin oc, mbuo zungv nyanc oc. Ziouv Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh bun ninh haengh douh mbuo heuc zorqv daaih hopv aqv. Naaiv se nziaamv liouc cuotv weic guangc mbuo mienh camv nyei zuiz, mbuo zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv za'gengh longx haic.